Ne'e, kuandu ita iha ne'e tiha mós, se kamu mós akompaña hela be debate boot ida iha Parlamentu Nasionál, antes mai iha ne'e mós iha be diskusaun lubuk ida ona, ke lori ita atu bele dehan kestiona uitoan, karik ka lae, governu ida-ne'e ne'e dudu maka'as kona-ba prosesu negosiasaun direitus través no asegura kadoos ba Timor-Leste. Polítika, ita-boot sira hatene, klaru, ita hatene, programa mós monu tuan konstitusionál kasa tiha ona, ho esforsus ne'ebé barak tebetebes, inkluzivamente preparasaun sira la'ós de'it parte negosiasaun ne'ebé mak presiza sei halo iha agora no tempu badak, ne'ebé mós ita halo esforsus hanesan estabelesimentu kondisaun sira ne'ebé maka importante para ita bele motiva ka insentiva investimentu sira boboot ke aumenta ba mai ne'e. Hanesan imi hatene, ita halo finansamentu tiha ona, mobilizasaun ba atu harii suai-suai lalais, halo autoestrada ne'ebé liga Zumalai mai to'o Natarbora ne'e, ne'e la'ós projetu sira izoladus. Projetu sira iha kontestu atu dezenvolve Kosta Súl ne'ebá, Tasi Mane, para nia bele insentiva dezenvolvimentu de downstream, de indústria downstream iha Timor-Leste, inklui Greater Sunrise ne'e. Negosiasaun la'o hela, loos duni iha fulan tolu liubá, bele dehan neineik uitoan, mas ne'e tanba Austrália liu iha prosesu ida, prosesu eleisaun, i sira konsege forma ona governu ida, governu ke lidera nafatin husi Primeiru-Ministru, ne'ebé maka koñese tiha ona Timor, amigu di'ak kedas ho Timor, ho ita-nia na'i Primeiru-Ministru, i felizmente ministériu ida ne'ebé maka ami-nia kontrapartida iha ne'ebá ne'e mós lideradu hela ministra ida ke uluk ministra tiha ona, ne'e, ne'ebé hatene hela asuntu ne'e, i foin daudaun antes mai ne'e, iha sesta ne'e ami enkontru online, i ami komesa ko'alia fali kona-ba oinsá maka atu intensifika lalais ona prosesu negosiasaun ne'e para finaliza aspetus legais no kontratuais ba projetu nian, no mós atu bele finaliza lalais ona konseitu úniku ba dezenvolvimentu Greater Sunrise. Ne'ebé la'o hela, la hanesan saida mak nia na'i deputadu balu, la'ós hotu-hotu, temi hela, ko'alia hela iha Parlamentu ne'ebá, buat ne'e la'o hela, ita la fó ita-nia rekursu ida 20 ka to'o 30% ba ema ida, ne'e tratadu ba hatudu dalan tiha ona. Agora liuhusi dalan tratadu ne'e ita tenta, ou ita buka meius hotu-hotu para asegura kadoras ho kampu, planta enerjia ne'e mai iha Timor-Leste.